Remote perbaikan dan perawatan transmisi mana? 6 speed Santa Fe 1,6 turbo hybrid atau Innova Zenix hybrid CVT atau Nissan Kicks CVT? Santa Fe ini AT 6 speed. Kita aja belum pernah lihat loh gearboxnya kayak Iya, gimana. kita belum pernah. Zenix, kalau Zenix CVT di marketplace ada yang jual. Oh, udah ada. Udah ada. Anjay. Tapi itu beneran ini atau enggak ya? Beneran? Beneran ya? Kita juga belum pernah cek bareng sih kok. Iya. Kalau udah pernah cek bareng sih enak. Nissan Kicks juga kita nggak tahu gearboxnya, mobilnya jarang. Iya. Cuma kalau Innova Zenix hybrid CVT ini kalau mundur masuk R itu ada bunyi khasnya gitu ya. Kenapa kita tahu? Soalnya bos kita pakai itu. Udah itu aja. Oke. Next.